Maria ia situtu maho ale boru Sion, marolopolo maho ale boru Yerusalem, ida mana ro marajam tumopoto,
Ibana do raja ni Hadameon, sileho dame tu saluhut bangso. Atik pe mga do pi pandemi COVID-19 do pe hita saha tu tikyon, marlas ni roha do hita di pesta parnengotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Di bagasan las ni roha si songoni, upasat tami matuhamu, selamat ari Natal madihamu, las marohata, ay nung ngaro si paluahita. Selamat hari Natal manang dihamu. Di bagasan uduk do serep ni roha, tapahibul marohat tamar saur doho Jesus na tubui, asa tung sikop las ni rohata, maredde mahita. Mari hite-hite gorni di mata ama, dohot gorni anak nga Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni ton di porbaria, na tumpo palangit dohot tanoon. Amin. Dungi gabidaging mahatay, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jadi hidahami mahasang obna, songon hasang ponis anak sasada na siyan amay, go asiniroha dohot hatuaon. Haleluya. Haleluya, Martang yang mahita. Ali amanami amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Natubu di huta Bethlehem. Oma tau paduahon hami makalas ari hatu tubum di tongani pandemi COVID-19. Sai pinuji maguar munabejei alanung dikir ho hami bangsom di togu-togu hami sian holu matu hatiron jala di padu ho hami na holang sian ho gabe saur musidoto go halalas ni roha hami alani sai jalo mahamulateo ni rohanami naung tinopo mo marhite-hite anak mi. Amin. Mari dihita sa bukid dita nomor 500 siya bulelo. Tangion hamuma patik ni debata. Iman atar surat di Filipi bidu 2 ayat 12b. Mardongan biar dohot lomos ni roha ulon hamuma haluam muna. Ido sahna. Atong rak mangidugo mahita tu debata. Ale Tuhan debata saya pargugui mahami maulah membantu patik mi. Amin. Mari dihita sa bukid dita nomor 40. Oh
bagasan unduk doh serap ni roha, tatopoti madusata di rupa ni dibata, martangiang mahita. Ali Tuhan para si roha na sumurung, nyojar ni holongmu rodo hotu pertiwion. Seorang diinganal nalea lah makok pami, gabe hati uro dihami, asa marroha penguluhun hami, maridopo dengan jolma, alai sipata, olol pemian hosum do latin roha di diri nami. Asih maroham di kami oleh Tuhan. Pargogoi kami maka kolongi dengan nami jolma doson diri nami sendiri. Sian hasanga pemidut hotu tu pertuio laho paluhun hami gabe tiruan di hami asare hami tu asian akka hajong jongan nami mangaranap dok mangurupi akka napatu urupan lumobi alani pandemi kopi saplusia alai sipata hisudoro hanami manatap doh manarihun akka nagale doh namet hape nungani dok hatam asa gabi hala para siroha hami songon ho para sirohai. Asih maroham di kami oleh Tuhan. Pargogoi mahami gabe para siroha songon ho para sirohai. Roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulaw lomon ni roham hodo parhitian ni nasa as ni roha say unang tulak hami say tangihon mahami ala ni hanak halongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringot tu hasan di dosa. Ay songonod do holong ni rohani debata tu portibion. Pola do anak nana sadai di lehon. Asa unang magu ganuk na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling-niling na di ibana. Hasa ngapon mari debata na di gijang. Marede hita sa bukid deta nomor 50. Hatani di bata turpu di pesta perjulu perningotan hatutubu ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di Yesaya bid 22 memungkasian ayat 6 sahak rodi ayat 12. Nunga hudokot tu atas parikmu ali Jerusalem. Aka parjaga manipat ari manipat borngin. Totong na olosip na sida. Hamu ali akka pasingoto siyo tu Jehovah. Unang tungar pasadian hamu. Ibana pe unang tumar pasadian los hamu. Paima di paot Yerusalem jala di bain margarita di tanon. Nunga pola maruari Jehovah tusiamun na dohok tutangan ni hagun na nasotupa belhanoko panganon ni akamusum. Jalan sotupa be inuman ni halak silibat tuak angkurmu naung hinangalutonmu. Ikon los halak napa pungu-punguhon mangangon
Jalalos halak nama jataruhon manginum tuak angguri di aka alamani habadiaku. Ruar mahamu sian aka harbangan. Saya pahorn hamu madala di bangsoi. Paletes hamu madala belubung. Padura hamu ma aka batu. Padida kamu ma partonggol di tongotong ni aka bangso. Idama nungakola martikting jahoba do di ujung ni tanoon. Paboa hamu matu borusion. Idama nungaro hatuameni. Idama ihutu ibana do upana. Jala pamalosona di jolona. Jadi goaron ni halak mana sida bangso na bedia. Akan napinaluan ni Jehovah. Jala hotar goar hin halongan. Tuhuta naso tadi konok kobe. Ima saatna. Martua doakan atu mangihun hatani debata. Jala nopiapsa. Amin. Mari dehita sebukit deta nomor 62. Hatidakku ma haporsiaw tay. Songo na ni hatidakko ni dong atas haporsiaw do sadok portibion. Rap mahita madok. Au porsia di debata jahuba. Ido ama parguguna suatu dusan. Natu mapalangit dotan. Au porsia di Yesus Kristus. Anak ni debata jahuba dasa sadai. Imana tinubuhan ni si Maria. Nagabi-gabi asanton de porvadia. Andorang subuhan. Iyo tu hatta na tumahon na bernit di pangumasilatus na matatarpayan lo ibana di hao pinosilang na tuwa tu banuturo tu na mulu dari ay patulon na manaik tu sugo lahundul siyam di bata jahuba amanai pargu unasya tu dosani isi may manay pamatutan manghumi halak na mangulu do na mate. Au porsia di ton di pulbadia, jala adong sada hurian abadia, hurian hatu Kristen akan abadia. Dohot dia asani dosa, dohot dia tai na mandok, mulak mengulus sogud dangin halak ang mate. Dohot dia ngaluan na surah sudah. Amin. Sunggul-sunggul dihita, na parjulo. Goar ni parpungata sa deron, ima pesta natal na parjolo parningota diare hatutubo ni Tuhan Yesus. Na paduahon, dung sipu jamita, papung pilihan na marboho dahita, tulaun diakoni hakabe, tapasa mapiliata, nauli tu debata. Na patuluhon, dung sidung ibadah anon patupaw ni hureta do marulaw na badia to akka naung makatidakon aporsyanta tayo may ima sunggul lihita sunari mariday tamse nomor 56 laos isoma tapapung upilyata.
Damai ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiramu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amang inang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, selamat Natal madihita saluhutna. Selamat Natal madihita saluhutna. Mauliate ma lasroha buih hita patupa parpunguan Natal di Tikyon, jala barita las niroha di parpunguata imana di enet sian Lukas bidudua. Mamuk kasihan ayat sada sahat rodi ayat pitu. Lukas bidudua mamuk kasihan ayat sada sahat rodi pitu tajahama sejarah responsoria. Dungi Roma ujui paret tasian Kaisar Agustus ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana. Pasurato dirina Arab dohot si Maria oroan nai naung gabe-gabean. Ditubuhom ma anak buha bajuna diborhos ma dipeakom ma tubagasan panggagatan ala soadong inganan na asing di parmianan nasida ima sahatna akamanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus on ma obbas padua halihon hita patupahon perayaan Natal di bagasan kondisi pandemi COVID-19 totu lamalas niroha do hitanian di naparpudion gabe lam turut do melandai do pangotak ni COVID-19 ido bahena boy rapita dohot aka inanami di son jalan luar biasa do akalan sia tung torop naroon adong doanong napiga-pigalan sia nama dok anggo sebelumna adong buah-buah nisian panitia anggulan sia dang budo pero tu gereja nina adang bah amang ikorodo hami yang guna sahalion nina ya ini luar biasa ada beberapa orang yang mengatakan itu kepada kami amang inang ala songoni mara sihol ni rohana la hobongot tu bagas joro ni debata ala na tau ni daktar baisaro nabodari pe dang apala daktar baisaro dang budo pe apala sude ido bahena liturgi virtual nabu dari nasian lansia. Alai mau leate ma akamanginang. Di partikian na parpudion nungalam melandai COVID-19 sia las rohatta mabege baritai. Alai tarsonggo do hita muse ala adong varian na baru. Nang sahat tu Indonesia ima Omikron. Omikron yang ternyata dikatakan menurut informasi lebih mudah untuk menular. Totu bui dui game mabayan arsa ni roha di hita sutung maanom muse mulak so na 3 bulan na terakhir sutung maanom muse gudang na ikon borhat sutung maanom muse gudang na ikot tertular gudang do na tertular apalagi di bulan onom pitu walu di hati hai termasuk di gereja ta di huriat tahun akamanginang rap maboto do hita disi alai sa ido na huamalatehon rohaku nang songoni hita sude tuk sude do hita muse boy mulak hipas tung sude do hita muse boy mulak sehat piga-piga siya kita na hudul di son akamanginang nahona COVID do nang terpapar COVID do alai taida ma hudul do hita di son tadok do selamat Natal boy pajupang pado pak bohi saluhu na asini rohani debata na luar biasa doi dihita akamanginang atong mulutung pe adong COVID-19 sia varian Omikronon dang gabe makurangi las ni rohatai dinalaho patupahon Natal
Dan gabe mangorui las nirohatai di masa-masa Natalon akan manginang lahomar las niroha ay nung ngatubo si paluay. Itu tidak akan mengurangi sukacita kita. Alay sebaliknya amanginang naeng tapak ke masa-masa Natalon lahu merenungkan kembali, memakai masa Natal di pandemi ini untuk melihat diri kembali. Sudah sejauh mana pertumbuhan iman saya? Sudah sejauh mana pertumbuhan karakter? Apakah semakin baik, semakin baik? Dung piga-piga hali Natal tarayahon di bagasan nguluta, adong do pakkorhona, bohado di bagasan ngulukku, lam dumengga do au tunatorasu. Apakah saya akan semakin baik sebagai seorang anak kepada orang tua? Atau sebaliknya, apakah saya sebagai seorang suami semakin baik terhadap istri dan anak-anak? Atau juga sebaliknya, apakah saya sebagai seorang istri semakin baik kepada suami, melayani suami dan juga melayani anak-anak? Apakah sebagai orang tua kepada anak-anak juga semakin bisa menjadi teladan setiap tahun, sehingga masa Natal ini menjadi sebuah waktu perenungan bagi kita, Ibu Bapak, untuk melihat kembali kepada diri kita. Apakah kita sudah semakin bertumbuh? Maul do amanginang, ya. Na boy mulak do hita muse, na boy do muse gabe hita mundur, alai jauh-jauh na ikon semakin bertumbuh. Jauh-jauh na tu hita ikon semakin meningkat. Atar songon pohon Natal amanginang, adong dua jenis pohon Natal. Molo pohon Natal na somal taida, pohon Natal na artifisial, manang na onma na mate ati amanginang, yang jenis plastik. Ini jenis yang pertama. Jenis yang kedua, biasanya di Eropa biasanya di Eropa selalu mereka memakai pohon Natal yang hidup, ya, yang hidup. Jala adong kebiasaan nasida. Molo hita amang inang pohon Natal on. Boloduk saya tapake itor tasipan domuse. Tasipan isarani dung saat anon minggu Epifani ditutup maon ala fokus nama hita tu Yesus Kristus laho memasuki masa-masa si tahunan Yesus Kristus. Jadi gaba-gaba dang adong be songon tadda las niroha alai tadda lahu mamereng tu si tanon Yesus Kristus nama hita mengarah. Itu bahin na di minggu Epifani sanon di sipan maun. Alai taida akamanginang semakin lama semakin leleng semakin ahar pemuse. Ya. Ini kira-kira apakah bertumbuh atau semakin rusak? Semakin rusak deh. Semakin rusak. Semakin rusak doon. Itu bahena mungkin 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun lagi ini pasti akan diganti. Alai adong perbedaan di pohon Natal na di hasomalhon na di Eropa di piga-piga. Itu bahena adong aka pengusaha pohon Natal. Setiap Natal di pain nasida ma pohon Natal na mangulu. Alai dung sidung Natal adong hasomalan nasida gabe ditanam mai di Jolo Jabuna. Tahun depan pohon Natalnya akan semakin bertumbuh. Dipakai mai muse. Tahun depan nai semakin bertumbuh dipakai mai muse. Molo sobui be tetap mai bertumbuh di Joloni Jabuna. Ahnan yang didok disi akamanginang. Bahwasannya hal itu membawa kita untuk melihat kepada diri kita. Apakah kita seperti pohon Natal artifisial ini atau seperti pohon Natal yang seutuhnya? Setiap Natal bukan seperti pohon Natal artifisial yang semakin lama semakin rusak dan kemudian tidak terpakai, atau sebaliknya seperti pohon Natal yang hidup. Semakin tambah tahun dia semakin bertumbuh lebat, semakin bertumbuh tingginya. Apakah kita juga demikian?
Setiap tahun kita semakin bertumbuh di tengah-tengah kehidupan kita, peziarahan hidup kita. Odo jauh-jauh na tu hita aka manginang. Asa hita pe naeng ma ikon lam mangerbang di hapor siauta. Naeng ma ikon semakin bertumbuh. Asa anggiat ma di haroroni Yesus Kristus napa dua halihon tunglas rohana marnida hita. Kita tidak tahu kapan datang Yesus Kristus yang kedua kali, tetapi ketika dia datang, dia telah melihat pertumbuhan yang luar biasa di dalam iman kita. Amanginang nahina holongan di bagasan Yesus Kristus, diturpukta sadarion, paingotok kita, majoho kita, asa dung natubu si palua hita. Dung natubu na mabuan haluao di hita. Sehingga firman Tuhan ini juga adalah sebuah fakta sejarah. Lukas ingin menyampaikan fakta sejarah tentang kelahiran songo dia do pardalana hatu tubuh ni Yesus Kristusi. Di patorang ma ia hatu tubuh ni Yesus Kristusi adong dosa ada pareta nasian Kaisar Agustus. Ia sude akka jolma na ginonggoman ni sude kekaisaran Romawi di hati hai ikon patupahon sensus penduduk. Di dia penasida ikon di patupa sensus penduduk tu bona ni pinasana. Ikon mulak ibana tuhuta hatu buana. Tuhuta ni oppunasida. Ini yang luar biasa amanginang. Jadi sudah pangarato contohna mau akan di Jakarta ikon mulak musi tuhuta. Laho patupa sensus penduduk. Harus pulang ke tempat dari mana dia berasal untuk melaksanakan sensus penduduk. Holan kita pera bodo naeng hira-hira tabayak ko namanginan. Molo tiba-tiba di dok ikon tapatu pa sensus penduduk tu bonani mulak mahita sude tu bonani pinasata B. Susah doro hamunan waeng. Molo ok songoni jojo nuaeng. Pasti susah ya mang ya. Naung leleng di pangaratoan, naung leleng di parserahan, ala ikon mulak tubunan di pinasana holat lau patu sensus penduduk, pasti susah. Holani dope, tabba mamuse di bagasan mardenggan pamatang. Ya. Hamil tua si Maria di hati hai. Mardenggan pamatang do ibana di hati hai. Ala ikon mulak ibana tu Bethlehem. Ala di sidu hutan asida. Sian dia, sian Nazaret. Nazaret tu Bethlehem akan okiama tu Yerusalem. Ngaya isi nang Yerusalem kamang inang. Iya. Mungkira inang pasti sudah pernah ke Nazaret, sudah pernah ke Bethlehem, ya. Nazaret dengan Bethlehem katanya melalui informasi ada 100 km jaraknya manginang. 100 sampai 110 km. Tabayak konjolo songo dia ikon mulak seorang perempuan yang di dalam kondisi hamil tua, mardenggan pamatang, naing tubuh-tubuhan nama, alah ikon borhat ibana, bergerak, berpindah di tengah-tengah keadaan songoni. Iman napa duahon, napa tuluhon, taingot bahwasanya transportasi juga tidak semudah seperti sekarang. Hati amang inang. Transportasi tidak semudah seperti sekarang. Atau kita sudah mulai bisa melihat, karena itu memang yang ingin ditunjukkan Lukas kepada kita. Bagaimana proses kelahiran Yesus Kristus itu ketika itu. Dia ingin menyampaikan, dia ingin menggambarkan bahwasanya tidak sesuatu yang mudah kelahiran Yesus itu ke dunia. Dung mardalan nasi desian Nazaret tu Bethlehem. Allah memang songoni magudang di jolma ngagok sudi aka penginapan. Gabe ditutuhi nasida. Dangadong be ingana di nasida. Ujungna di banar ni pinahama Yesus Kristus sorang dan luar biasanya. Dung sorang ibana di pihak koma ibana di borhosma di pihak koma tu panggagatan. Molo
isarani barani pinahan, palak kamai, hati amang. Tu palak kama Yesus Kristus di piakon. Adong do hita, saya yakin mungkin dang piga be mola akka amanami inanami na seorang di jauh do vera. Ya. Alai dia kana parpudion nunga seorang di rumah sakit. Ya. Sudah banyak lahir di rumah sakit. Alai anggo Yesus Kristus di barani pinahado seorang akamanginang. Ini adalah sesuatu hal yang menggambarkan bagaimana perjuangan, bagaimana keadaan tentang kelahiran Yesus Kristus ini. Alai ahado akamanginang, apakah Maria dan Yusuf taat? Mereka taat melakukan itu. Suhardoi pasti di rohana sida. Ay buhado ikon bae non sensus penduduk. Kupikir mulu kita atau emak tu tahun de pamai jolo seorang madak danahon. Ala yang go ibana ikut diulahon doi. Taat di bana mangulahoni. Suhardoi di rohana pasti suhar. Kalau kita tanya pasti. Ikon menempuh perjalanan sangat-sangat jauh amanginang. Jala dang merdalan dang naik Transjakarta nasida, ya, dang naik Transjakarta. Mulu naik Transjakarta itu radong dusi tanda ibu hamil pasti ditamakan, ya. Mulu marka KRL adong dusi khusus, udulanina naung ado mardenggan pamatang dan hamil tua. Dang adong songo-songoni di hati hai, ikut dalanan nado mardalapat, ikon dalanan nado manang na naik keledai. Karena hanya itu transportasi ketika itu. Alai diulahon nasi dadui diulahon nang pesukhar terohana. Alai taida ma di ujung na amanginang. Kataatan nai patupa sada anugerah na luar biasa. Dakolan tu ibana sa diri alai patupa anugerah na luar biasa nang tuhita dok sadok portibion. Amanginang jauh-jauh na naparjolo. Jauh-jauh na ima. Kita dipanggil untuk taat dan setia mengikut Tuhan. Jauh-jauh do suhar pabayan ni debata. Jauh-jauh do suhar akan namasa itong-atongan ni nguluta. Alai taingot ma. Na suhar diubah debata. Dipakai debata. Gabesada cara laho membentuk kita. Lahu pasahat hadiah, lahu pasahat sesuatu yang di luar pikiran kita. Atong dang boy itor anti hita tu akan asuhar amanginang. Kita tidak boleh anti. Melainkan kita harus menerimanya dengan tulus, melainkan kita harus memeluknya. Jika kita setia, jika kita benar, maka mari kita lihat apa yang akan Tuhan tunjukkan di dalam hidup kita. Atong pergumulat tanuaing. Pakirimot tanuaing. Arsak ni rohat tanuaing akamanginang. Unang itur madele. Unang gabi putus asa, unang gabi putus pengharapan. Alai tatiyo may tahaol may di bagasan ketaatan, kesetiaan kepada Tuhan. Maka lihatlah Tuhan akan berbuat satu mujizat Natal yang luar biasa di dalam hidup kita. Amanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Takas doi boy taida di perdalanan ni si Yusuf, Joseph di perjanjian lama, Yusuf. Sesungguhnya ada banyak sekali perjuangan-perjuangan yang dia hadapi. Ada banyak sekali akan asuhar di tonga-tonga nguluna. Dia diasingkan oleh keluarganya, abang adiknya. Dijual do ibana, dijual keluargana, abang na ibana. Adorak soi di dabuhod do sada sumur. Ini luar biasa amanginang. Keluarga yang seharusnya melindungi, persaudaraan yang seharusnya mengayomi, itu tidak dia dapat. Alai setia di ibana, setia. Saha dina dijual ibana tu jabuni si Potifar. Di ujuni ibana dungi
Marsi balik kata do istri ni si Potifar, tu ibana. Alai ahado setia do ibana, setia. Di ujung ni pardalanan nai, ahado namasa, ahado na dapo ni ibana. Kaya bisa halak na terbarita do ibana. Nomor 2 nih, atau Perdana Menteri ini Mesir di Hatihai. Satu tingkat di bawah Firaun. Dari dijual sampai kemudian satu tingkat di bawah Firaun, itu bukan waktu yang sebentar, Amanginang. Itu bukan 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, mungkin saja itu berpuluh-puluh tahun. Tetapi dia setia. Tetapi dia taat, Amanginang. Atong ahado jauh-jauhna. Kita dipanggil memang untuk taat. Amanginang adong do piga-piga, adong do nahya carita. Jala dina parpudion dang apala nidok sia dia ibana. Manang nahuria dia ibana. Nabodari dobe. Di telepon maau. Jam sada Amanginang. Jam sada tangis-tangis inat tahun manelepon. Dicari tahun songo dia pergumulan di rumah tangganan waeng. Ada yang berubah di suaminya. Di akhir-akhir ini adong na berubah Amanginang di suamina. Pola do sampai tari ilu ibana tangyak kojaw amang padita tangyak kojaw. Bahwasanya pendek cerita perubahan suaminya itu adalah sering ingin mengatakan ingin pisah. Jalan Abu Dari di telepon di doa rap doa alasyadi doa ke pemusik. Sering ingin pisah, saya tangis-tangis. Jut mulai jam 2 di dok ketemu klien. Alai jam 2 mulai jam 4 ketemu klien. Ala pengacara. Alai sada amang inang sada na bayan iba nagabegale ala memang dang adong urak na togu di nasida. Dang adong iyan akon di nasida. Saya sudah sabar amang padita matulu tahun saya songoni di dok ibana saya songoni di dok ibana. Ena ibana. Amang inang mana boy si dohonot tu si. Dang adong so ada holan asa martangi yang ibana di bagasan ketaatan, kesetiaan kepada Tuhan. Iya amang, tapi sampai kapan? Ini sudah 3 tahun. Ini ibana. Ini sudah 3 tahun, sampai kapan saya ingin bertahan ini ibana. Saya juga ingin dihargai. Ini ibana. Ala borusa sada di ibana, jala rap do ibana do omatna na tua-tuana. Ngamod di nganggo bapana. Songoni ma paru kilon ni ibana, songod dia doon. Langadok si dohonokko, mengalah. Saya sudah cukup mengalah amang pendeta. Sampai kapan saya mengalah? Ini ibana. Saya tangis-tangis ma ibana. Saya didok ibana songoni di patorang. Aku pedak kuwoto madok songod dia. Alah somangoli do piao. Iya. Tetapi saya cukup mengerti bagaimana pergumulannya Manginang. Saya cukup bisa memahami apa yang dialami ketika itu terjadi bertahun-tahun. Alai ahananai kudok siani Manginang. Yusuf di dalam kesetiaannya kita katakan tadi bukan 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun. Mungkin saja ibu yang tadi yang nelpon dia masuk tahun ketiga, atau mungkin dia harus menjalani hal yang sama di tahun keempat, atau mungkin dia harus melalui itu di tahun kelima, atau mungkin sampai tahun ke-10. Satu hal yang dia harus lakukan, pertahankan keutuhan keluarga, apapun caranya. Apapun yang engkau hadapi inang. Songo dia pena ikon mengalah bahkan 10, 11 tahun, 15 tahun, tetapi tetap setialah. Pertahankan keutuhan keluarga. Mungkin di tahun pasapuluh tuluhon bisa saja dia mendapat sesuatu yang berbalik. Gabi mubah suami nai. Gabi adong perubahan. Sada na paling menyentuh. Naridok. Aina disukun ibana do. Udah di mana Pak? Ini malam Natal. Harusnya kita ke gereja.
pulanglah biar kita berdoa. Nina, alai dang marna mulak di telepon au jam sada saat tu jam 2 kami nama katai dang mulak dope, daku boto dope ujung nama na jam 3 mulak suami nai. Amanginang, itu adalah salah satu persoalan yang bisa saja datang kapan saja. Natal yang seharusnya hari di mana kita penuh damai, penuh sukacita, penuh kebahagiaan, tetapi menjadi sebuah penderitaan yang luar biasa dihadapi seorang ibu itu. Atau ado jojo namanginang, tetap setia. Kita bisa saja mengalami itu kapanpun, mungkin tidak hari ini. Atau mungkin dalam bentuk yang lain. Nasuhar, naboi ta adopi amanginang. Nama bay marsak kita madele hita. Alai ahadu jauh-jauh na si Maria suhardoi di rohana. Alai diulahon nasida do uduk do nasida tu paretane kaisari. Mulak do nasida nang pedikan di bagasan kondisi. Diulahon do atau rikok do ketaatan amanginang. Sehingga panggilannya di Natal ini perenungan pertama bagi kita. Apakah di Natal tahun 2021 ini kita sudah semakin taat dan setia kepada Tuhan? Sotong naung gabe lupa do hita alani gok ni akka urusatta, gok ni akka kesibukata, gok ni akka ulaota. Sotong naung gabe lupa do hita tu Tuhani. Sotong naung gabe lupa do hita makatai do ibana berdialog do ibana amanginang. Tarsongon petugas na diturpukon mungkin ditutuhi Yesus Kristus ma sude akka panginapan ni alai lupa do nasida di Mika 5 ayat sadai alai yang goho Betlehem Efrata bahwasanya dari Betlehem Efrata neng sorang maswani sian raja sada halak raja au diingot ira turpuki ikon pasti diusahahon ibana do maradu di dia alai di bagasa jabu ma dan kita yang manginang au diingot ibana hatani debata alai ala sibuk mara ibana di akka ulaonna gudang dope gudang ditamuk ku siurusokku gudang ni akka ulau ku dope para dehon an para dehon on dang adong bedi so penginapan tusan mamu enak ni sukun tong muse sibuk gudang dope si para deoku dang adong bedi son inganan tusan mahamu sahat tu jauh na parpudi dang adong bedison inganan alai adong do barani pinahan di san di si mahamu nina alanya kekesibukan amanginang ini juga menjadi satu perenungan bagi kita. Jangan-jangan kita sudah terlalu sibuk di tengah hidup kita ini sehingga kita lupa kepada Tuhan. Jangan-jangan kita sudah sibuk untuk target-target kerja dan juga pencapaian-pencapaian yang ingin semakin kita raih, tetapi kita lupa akan Tuhan. Adong dosa ada teolog Prancis Theophany Namarguar Theophany V di ibana sada ilustrasi adong mas ada halak na sangat hobi lahu mengoleksi lukisan-lukisan yang indah dan juga lukisan-lukisan yang berharga dari seluruh penjuru dunia. Di bagasan jabuna songoni balgani jabuna dipasang ibano, digatukon ibana do sude akka lukisan na berasal sian penjuru dunia. Di sana tiki dapok ni ibana ma sada gambar ni Tuhan Yesus. Di tuar ibana itu masai arga. Di buan ibana mula tu jabu alai dung di ida ibana di dia mana yang bainokon. Ai nung ngagok besude. Nung ngadigatuk ko besude. Semua sudah terpampang di sana. Di jauh ibana ma salah desain interior asaboy tu dia ma piak kononon. Asaboy bagap pas inganan nai minna. Dung sidung i di idokon desain interior ima. Dung dipanok noti foto i. Ini adalah foto yang luar biasa, Pak. Dan ini harus benar-benar di ruangan utama, di tempat yang paling berwibawa di rumah ini. Ikon di ruang tamu omma, alai. Ikon paturnon munama, piga-piga lukisan berharga siani. Dungi
Apa yang terjadi? Akhirnya lukisan-lukisan yang mahal itu kemudian diturunkan. Dia kemudian memperbolehkan, mendahulukan Tuhan Yesus tergantung di sana, terlihat di sana. Abang Inang, apa yang menjadi panggilannya adalah yang kedua dari teks ini, selain kita setia, selain kita taat kepada Tuhan, kita dipanggil untuk mendahulukan Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Jangan-jangan terlalu banyak lukisan-lukisan pekerjaan, lukisan-lukisan pencapaian target dan hal sebagainya yang mengisi kehidupan kita sehingga Yesus tidak bisa lagi ada di dalam hidup kita. Sehingga di dalam hidup kita ini, hati kita ini hanya banyak sekali lukisan-lukisan yang indah yang ingin kita gapai, yang ingin kita capai, sehingga kita lupa untuk memasukkan Dia, memperbolehkan Dia lahir di dalam hidup kita. Amang Inang, Yesus sangat ingin lahir, sangat ingin sekali berada bersama-sama dengan kita. Yesus sangat ingin sekali tusudehi ta adong nian ibana. Tetapi apakah kita menyediakan tempat baginya? Tetapi apakah kita membuka hati kita, memperbolehkan Dia kemudian masuk, menguasai hidup kita? Itu yang menjadi perenungan bagi kita. Mari kita ingat, biarlah kita membuka Dia masuk ke dalam hidup kita. Karena kenapa? Karena Dia yang akan menyelamatkan kita dalam segala keadaan. Ido napatoguhor rohatta. Molos adong ibana porseama ikon murah hitamadabu akamanginang. Molos adong debata di bagasan ngoluta, adong pergumulan na metpei, nagelengpei, ngaikon mabain putus asa hita. Pasti. Satu ilustrasi lagi omna terakhir. Taboto do aqua ati amanginang. Aqua. Aqua na kosong molo tapiak kodison. Hira-hira moloro alogo. Na so kencang pe diuluson ibana madabu ibana madabu molo jongjong tapa jongjong ibana di son talempar dohot karotas opte ibana bahkan satu halaman saja hona tu ibana itor dabu di ibana bang madabu alai taida majo molo taisi ibana doho aek akuai ro alogo tu ibana madabu di ibana munggil di ibana daong talempar ibana doho karotas madabu di ibana munggil di ibana daong amanginang alogo karotas parsahiton parukilon doklan akan asing nabui do rotu hita akamanginang alai mol sadong do Tuhan tabahe di bagasan nguluta namet metipe ikon iterpadelian panaritaon namai adong masa sautik marsahit ibana ai dia do sono termarungut-ungut namai adong na di badongan na sodenggan holan sautik pe ngaitor manaritai adong na sodapok na rupani dolan akan asing ngaitor go aka ungut-ungut disi aka putus asa dolan akan asing aka namek dope balam mamasa aka sitaonon naborat nabui masa di tonga-tonga ninguluta amanginang air itu kita ibaratkan adalah firman Tuhan. Sehingga firman Tuhan itu yang meneguhkan sehingga dia dapat bisa tetap berdiri. Kita tidak akan mampu, kita tidak akan tahu seperti apa layaknya seperti tahun-tahun sebelumnya. Songo dia ma tahun 2022 naneng roon dak taboto. Apakah COVID yang bervarian-varian lagi akan datang? Alai daumai? Atau apakah dalam jenis yang lain? Dalam bentuk yang lain kita tidak tahu amanginang. Dan kita tidak perlu tahu itu. Ala bain arsak niro hado itu hita. Ala na rekod ahado si bainota manggohi ngolutau do hatani debata. Jadi molo masa pe akasi taunon, masa pe ak kaparukilon dalam bentuk-bentuk berbagai bentuk dan urusat tabe. Ala pasti tetap kita akan berdiri teguh jongjok kita. Ala ngadigohi hatani debata hita. Atong napatuluhon
perenungan na patuluhon, jojo ni turpukon ima, taingot ma, topik ni minggutta, topik ni parpungatta ima, Jesus si palua portibion. Jesus si palua portibion tabahem madinguluta, asa iba nama napaluahon hita. Dakolan sian portibion alay nang sian hamatean na saling diling na. Tong hulagi kami tolu jojo na amanginang di pesta Natal perenungan na parjolo kita dipanggil taat sebagaimana Yusuf dan Maria taat dan setia, walaupun banyak yang bertolak belakang dengan pikirannya tetapi setialah. Napadua hon nakki jojo na ima untuk ardahe amanginang. Ada yang mengingat? Selain yang ketiga? Yang ketiga mengisi firman Tuhan dalam hidupnya. Ada yang mengingat? Dan arung na mengingat kita? Sahalak mak, mulo adong na mangingot, adong nagsilahon ako ito na sida. Sahalak mak. Jala ikon adong, mulo ano dang mulak kita mulo sa adong eh. Adong derita na mangingot na manginang? Sadanakin tetap taat dan setia kepada Tuhan. Napaduahon on managabi tugas. Napatuluhon kita dipanggil untuk memperbolehkan Tuhan lahir dalam hidup kita. Dangarong na mangingot. Au pinalupa dua mang. Nalupa dua. Ya. Ya, tetapi apapun itu, molo adong ano di SMS tuaw, alay unang mamereng YouTube dah. Molo di bereng YouTube anon gabi dapot. Gabi dakulion anon hadiahi. Ya. Alay molo adong anon saha tu jam 2 na mangaliot tu hami na mangingot poin paduahon, saya akan berikan ada satu buku renungan dari Andar Ismail. Selamat Seri Selamat itu sangat-sangat bagus sekali buku renungannya. Ya. Atong amanginang ima jojouna tuhita jala duksidong ano parmingguanon taudutima di acara na marlon na badia unang iturmulak kita di akka nang makatidakon haporseaon. Amen martang yang mahita. Pinuji maho ale Tuhan debata amanami alanong sorak ko di portibion makorhon pakirimon mai makorhon hadameon mai makorhon lasniroha mai dihami saluhutna mau liate Tuhan alanong saorho di tonga-tonga ni portibion saor maho nang dirohanami saluhutna asa di Natal on gabe sadatik kimai dihami laho mamereng ngulunami nunga lam bertumbuh manang nadang hami asa unang holan merayakan Natal sabik kami setiap tahun alay tung swadong pakorhon na alay naeng matuhan di Natal tikyon naeng mapakor honon marningo di hami asa gabi ho si palua hami atong alay Tuhan asiroham todim todi parbadiai mangurupi hami makanguluhon hatami asa anggiat niyan boy lamar parboy di tonga-tonga ni ngulo nami mulai hati Tuhan mulutung dilioko di hami tiki boy marsaor do sude akka amanami inanami ruas ni huriam di bagas jorom na badiaon tung lasi tutudo rohanami Tuhan ditikin na parpudion lam melandai COVID sapulusia tung pasik kok ma asini rohami say palau mai COVID sapulusia sian tonga-tonga ni portibion asa boy hami muse mulak bongot tu kehidupan na normal asa anggiat niyan Tuhan gabe dang digohi biar hami lahu mangula akka ulaon nami melutung pero hami tu akka parsauran tarlumunya parsauran doto asa di bagasan las niroha hami
alai di bagasan nii. Saya ajari kami totong, paingot kami totong, asa selalu taat dan patuh lahu mangulahon protokol kesehatan. Alai Tuhan di bata ama nami. Pinuji mahon ang masu-masu ngulu nami di bagasan sa tahun 2020 sadaon. Boy kami sahat tu tahun di perayaan Natal di tahun non. Alani asin ni roham doi. Alani ale Tuhan. Tong do hupangido kami sian uduk do serep ni rohanami. Asa pasu-pasu kami sonang pinasup-pasup kami na sailaon. Pasu-pasu sudi ruas ni huriam. Mulai sian akka sekolah minggu remaja na poso. Sudi akan atoras kaum lansia. Do sudi maruas ni huriam tahe. Asa ho Tuhan na mamasu-masu. Ho Tuhan na mangalehon hay baruon. Ho na mangalehon akan narikot dito nga tonga ning uluna. Daw masian akaragam ni parsahiton, daw sian akaragam ni akahamolon. Alay mulutong pemasa akahamolon ni parguguy hami laho mga dupisa. Totong patugu parkirimon nami. Ali Tuhan de bata ama nami. Pinuji mahon na mamasu-masu huriam. Mulutong boy mardalan akapagkobasyon ditong atongan ni huriam saluhu na ala nito dimdoy Tuhan. Atong sa paso-paso mga huriam saluhu na naadong di Portibion secara khusus huriam hakabepe cawang on. Asa totong di bagasan hasadaw ni Roha. Dinalaho patupahon akapagkobasyon. Di bagasan hasadaw ni Roha ruas ng parhalado ni huriam. Di akapagkobasyon asa anggiat marhite huriam hakabepe cawang on lamar mulia magwarmu na badiyay. Ali Tuhan di bata ama nami. Di akka dongan nami natongon di bagasan akka parukilon arsak ni Roha manang naduka cita pe Tuhan. Homa Tuhan na patuguhor rohana. Homa Tuhan na mga puli. Homa na mga parguguyhon na sida di akka arsak ni Rohana. Leon pangapulion na sumurong. Mulutong adong naribagasan akaparsahiton asiroham. Jama mapamatang na. Paso-paso aka obat na pinangan na. Paso-paso sudi aka paramedis. Nagabe dalam mo laho patupahamalo mo dinasida. Asi maroham. Saitangi homa aka pangiduan nasida. Secara khusus di ina nami nyonya si Tompul Buru Tagalong. Natongod do pe saha ro ditikyon di bagasan parsahito Tuhan. Mulutong pe di bagasan parsahiton pamatang na alay unang loas marsahit anggo partodion na. Asadada ngolu di Portibion. Naikon humol-humol hami alay naing ma ngolu na salileng nai. Nagabi pakirimon ni ngolu nami atong asiroham makirip pami. Asalehom mahamamalom di ina nami marhite aka ubak na pinangan na pasu-pasu sude aka dokter ng rumah sakit inganan parubatan na sida alay lobi rumiko do Tuhan patogu ma pakirimo do haporsyaon na alay Tuhan di akka na marukil di tonga-tonga ni keluarga na di akka nagok akka persoalan Porsea do kami Tuhan tuk doho lahu patupa aka solusi dalan ditong-atongan ni parukilon na siday atong upasata mima sude akan namarukil asa homa Tuhan napaluan na sida urupi na sida makamonakon parukilon na siday. Ali Tuhan martangi yang do kami ditikyon di masa-masa Natalon. Tu bangso doho negara nami asa ho Tuhan na mamasu-masu sude aka pemimpin mulai tingkat tertinggi sa tingkat terendah. Asa di bagasan las nirohan nasida, di bagasan pamasu-masuan siya ko manasida, laho mangulahon aka tugas do tanggung jawab nasida, marhite nasida, gabe lam mangerbang ma hamajwon di tonga-tonga ni bangsoon. Kutangnya ko kama nang sude si solho nami Tuhan, na daw nang jonok sude na haholongi hami na makaholongi hami, nang dohot na sa makaholongi pe Tuhan, asiroham. Pasu-pasu manguluna lehon las ni Roha daw masyan na sida akamara di tonga-tonga ni nguluna asima roham Tuhan ora jumi hami pardosa na gudang do hami badia amgoho asima roham saise sama hami sian dosa nami asa tung tama hami gabe haboran di pasu-pasum maulay ate mariho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangyak kami tuho
Amin. Huhutma tapasahat pelihatta na muli tu debata ared de mahita. Tatangyak koma peliat tatua dupan ni debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi maasian na nilehom mito hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asaw parahasiak kami pelianon. Pati buluhon harajam mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam mutadda hami godang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Ale Tuhan debata na tong na sumar mula na sumar pasohotan. Upuji hami maho ala saud sude tahim naong sinakak mo. Adorak sumaro jahat dope hasyanganon. Dang taraba sibolis sakak mo. Dang suda tahim na badiyay di bahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na sohadohuan i. Di baheni mauliate marohanami tuho. Ala naong saud sakak mo. Ima parsurum di anakmu, gabe si palua jala si pangulu di hami. Asa malua hami sian dosa, hamatean doho sian uhum, jala masohot tami mangulahon dosa. Onpe, saya si maroham di hami, togihon mahami tu anakmu, say bahen mahami gabe si luam tu ibana, asa upani halo jaon na hami. Ala naong tinaon na naberniti, dohot hangaluton, humokop pami, asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Say sungguli mahuriam sa darion, asa diingot habal gaummu, dohot haroroni anakmu gabe jolma, lahu panguluhon hami pardosa. Say sungguli maak kaparhalado ni huriam, mamaritahon barita na uli itu sa luhut halak, naong patar hasangapommu, jala naong jupang dame dohot hasonangan. Say lehon mapitu naukap tu halak si pelebegu doho tu parugamo na asing asaro na sida manguloy Tuhan nami Jesus Kristus. Say rajay masaluhut raja dohot akka suruan asa diboto na sida naung dilehok ko raja jala Tuhan na sumurungi rodi saleleng nileleng na. Say lehon gogo tu akka na dibagasan pangujunan apuli akka na marsak jala palua akan na targogot, say tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Say dongani jala pasu-pasu hami sude, akan na magodang rodi dak danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di bonwa gijang. Sabi norbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di bonotong aon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amanami nanami hami parhalado dohot namar hobas di ibadata tikyon pasahaton selamat hari Natal madihita saluhutna. Selamat hari Natal. Horas madihita. Mangaso mahita hira 5 to 10 menit dungyan non langsung diuduti ma tu namarulaon nabadia tu akan nang mar katidakon haporsiaon.
Halo. Jadi di hita amanginang dot sude ruas langsung taatur ma parhudulata tolu halak ma perbangku. Langsung taatur ma tolu halak perbangku dah. Asa binoto kurang manang cukup satu lantai. Molo boy kursi tengah mah parjolo diisi. Molo adong kekurangan di kursi samping anope menyusul. Diamang dot inang nahudul di kursi samping molo boy tu tengah mah parjolo molo boy.
Amanginang asa taparade marohata dinalahu masuk kita tu acara marlon nabadia. Jumulo mahita martangiang di bagasar rohat tabi martangia kita. Amin. Marede mahita sian bukuede nomor 152 ayat sada. Yesus nama morsan dosani portibion pangolun kami. Yesus nama morsan dosani portibion pangolun kami. Yesus nama morsan dosani portibion sai pasonang kami. Amen, amen, amen. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate muna doh rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung. Amanami na di banua gijang. Asi roham topot mahami na pungudison. Adora kupangak kami anon parpadanan na badiai. Lehon matod di parbadia tuganup hami. Asa ditubuhon haporseaon na mangulu di hami. Asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Pargugoy mahami maswadahod diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporseaon na mangului. Say taiti rohanami asa lam malungun hami tu banua gijang. Asa say masihol hami paimaymahon haroroni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naong pinarhamaul ni debata, itasakap nuaeng mangaton parpadanan na badiay. Dibaheni tatibang majumolo, manang natau hita marulaon na badia. Asa unang hona uhum manang ise sian hitaon. Ay holan na uduk roha, jala na manulsori rohana ala ni pabahenan na nasoture. Jala na manopoti dosana. Jalan na porsea di hasisani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alay akan adohot marulaon na badiya unang bedi oloy sibolis unang bedi dati mardosa tung padaw hamu marohamu na siyan tung gotapon hamu mahosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus naong mate jala naong mula mangolu humokop pamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni takasi majulo rohat tabi. Jala alusi hamu masuku-sukunon jongjong mahita sa luhutna. Di parhatutu rohamdo halak pardo saho di hatutubum dohot alani pangalausim di patik ni debata. Molo di parhatutu roham dokma olo. Namarsak do roham alani dosami jala dipangido roham naing malua ho nuaeng sian dosam molo songoni roham dokma olo. Di parhatutu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa ibana naong mate doho mula mangulu humokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dokma olo.
Olo doho manggotapon sian roham late ni roha, dohot hosom ni roha. Akup ni i, olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho, jala na olo doho manesa dongam, dosa ni dongamu, songon na pinangido ni roham, sesaw ni debata sudi dosam, molo songon ni roham, dogma olo. Atong tapau duk be marohata, jala tatopoti masude dosata, ihut ton hamu matang yangon di bagasan rohamu nabe. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jot holau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaeng. Dohot sogot. Molo balsonommu tu hami hobar tu pabahenan nami i. Alay ala ni godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naong nilehommu humokop pami. Ala ni i ubahen na hum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say se sama sudedo sanami. Jalale hotod di parbadia itu hami. Asa margogo hami mangalona sa dosa. Dohot mangulahon na hobar tulomon ni roham saliling di tanood do pe hami. Amen. Hudul mam. Atong hamu akan namanopoti dosa muna, jalan nang mawas di asini rohani debata, say sahak matu hamu hina porsiam muna, mangasahon hatani Tuhan Yesus mahudot tu hamu, pos marohamuna, nung ngasesa dosa muna saluhutna, marhite guarni debata ama, dohot anak dohot todi parbadia. Amin. Maredde mahita, sian bukwede, nomor 150 tulu. Atong tangihon hamu matonan ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus sagu-sagu bornginai uju tarjehe ibana. Didokma mauliate. Dungi diponggoli mai dipalehom mai tu akasisianna hukut madidok. Jalo hamuma, jala pangamma, dagik kudoi nanilehot tu hamatean homokopamu. Bahen hamuma songoni bahen parningota diau. Jaladung sidung nasida mangan dibuat ma panginumani didok ma maulihate dungi didok ma tu nasida. Jalo hamuma sude hamu manginum siani. Ia panginumanon pada nai baru maon marhite-hite mudarhu nani usekon homokopamu bahen hasesani dosa. Say bahen hamu masongoni bahen parningotan diau. Atong Roma hamu nunga rade sude jala ida jala dai hamuma dengan bahasa ni debata. Maredda mahita hukut Roma jumulo parhalado. Didok tu hatta Yesus Kristus. Jalo hamu maon jala pangam ma
Dagikku doi nani lehot tu hamatean homokopamu. Ima pahautor rohamu nama kaporsiai ibana asa dihamu hangoluan nasorasuda. Amin. Didok tu hata Yesus Kristus. Jalo hamu maon buat kamu siani mudar kudi nanu seon tu amatian bahen hasisani dosamuna. Ima pahotor rohamuna makaporsiai ibana asa dihamu hangoluan nasorasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasat damai. Dok tu hata Yesus Kristus. Jalo hamu maon dagik kudoi nani lehot tu hamatean kumokop pamu. Ima mangaramoti jala pahotor rohamuna makaporsiai ibana asa dihamu hangoluan nasorasuda. Amin. Didok tu hata Yesus Kristus. Jalo hamu maon buat kamu siani mudar hudoi nani usehon tu hamatean bahen hasesani dosamuna. Ima mangaramoti jala pahotor rohamuna makaporsiai ibana asa dihamu hangoluan nasorasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasan lasni roha. Didok tu hata Yesus Kristus. Jalo hamu maon dagik kudoi nani lehot tu hamatea bahen humokop pamu. Ima mangaramoti jala pahotor rohamuna makaporsiai ibana asa dihamu hangoluan nasorasuda. Amin. Didok tu hata Yesus Kristus. Jalo hamu maon buat hamu siani mudar hudei nani usehon tu hamatean bahen humokop pamu. Ima mangaramoti jala pahotor rohamuna makaporsiai ibana asa dihamu hangoluan nasorasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasat damai. Rotinya tadi udah roti. Didok tu hata Yesus Kristus. Jalo hamu maon dagik kudoi nani lehot tu hamatean bahen humokop pamu. Ima mangaramoti
jala pahotor rohamuna maka porseai ibana. Asa dihamu hangoluan nasurasuda. Amin. Di waktu hata Yesus Kristus, jalo hamu maon buat tamu siani mudar mudoi nani usehon tuha matean bahain hasesaan ni dosa muna ima mangaramoti jala pahotor rohamuna maka porseai ibana asa dihamu hangoluan nasurasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasan lasni roha. Didok Tuhata Yesus Kristus, jalo hamu maon jagi kudoi nanilehon tuhamatean bahen humokok pamong ima mangaramoti jala pahotor rohamuna maka porseai ibana asa dihamu hanguluan nasorasuda. Amin. Didok Tuhata Yesus Kristus, jalo hamu maon buat tamu siani mudar hudui nani usehot tuhamatean bahen pasisan di dosamuna ima mangaramoti jala pahotor rohamuna maka porseai ibana asa dihamu hangoluan nasurasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasat damai. Didok Tuhata Yesus Kristus, jalo hamu maon dagik kudoi nanilehon tuhamatean bahen humokko pamu ima mangaramoti jala pahotor rohamuna maka porseai ibana asa dihamu hangoluan nasorasuda. Amin. Didok Tuhata Yesus Kristus, jalo hamu maon inum hamu siani mudar hudoi nani usehon tuhamatean bahen hasesaan ni dosamuna ima mangaramoti jala pahotor rohamuna maka porseai ibana asa dihamu hangoluan nasorasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhata Yesus Kristus, jalo hamu maon dagik kudoi nanilehot tuhamatean bahen humokok pangu ima mangaramoti jala pahotor rohamuna maka porseai ibana asa dihamu hangoluan nasorasuda. Amin. Didok Tuhata Yesus Kristus, jalo hamu maon inum hamu siani mudar mudui nani usehon tuhamatean bahen hasesaan di dosamuna ima mangaramoti jala pahotor rohamuna maka porseai ibana asa dihamu hangoluan nasorasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai.
dok Tuhata Yesus Kristus. Jalo hamu maon dagik kudoi nanilehot tuhamatean bahen humokop pamu ima mangaramoti jala pahotor rohamuna makaporsia ibana asa dihamu hanguluan nasora suda. Amen. Dok Tuhata Yesus Kristus. Jalo hamu maon inum hamu siani mudar hudoi nani usehon tuhamatean bahen hasesaan di dosamuna ima mangaramoti jala pahotor rohamuna makaporseai ibana asa dihamu hanguluan nasura suda. Amen. Mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhata Yesus Kristus. Jalo hamu maon dagik kudoi nanilehon tuhamatean bahen humokap pamu ima mangaramoti jala pahotor rohamuna makaporseai ibana asa dihamu hanguluan nasora suda. Amen. Didok Tuhata Yesus Kristus. Jalo hamu maon inum hamu siani mudar hudoi nani usehon tuhamatean bahen hasesaan di dosamuna ima mangaramoti jala pahotor rohamuna makaporsia ibana asa dihamu hanguluan nasura suda. Amen. Mulak mahamu di bagasan damai. Dok Tuhata Yesus Kristus. Jalo hamu maon dagik kudoi nanilehot tuhamatean bahen humokop pamu ima mangaramoti jala pahotor rohamuna makaporseai ibana asa dihamu hanguluan nasora suda. Amen. Didok Tuhata Yesus Kristus. Jalo hamu maon inum hamu siani mudar hudui nani usehon tuhamatean bahen hasesan ni dosamuna ima mangaramoti jala pahotor rohamuna makaporseai ibana asa dihamu hanguluan nasora suda. Amen. Mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhata Yesus Kristus. Jalo hamu maon dagik kudoi nanilehot tuhamatean bahen humokop pamu ima mangaramoti jala pahotor rohamuna makaporseai ibana asa dihamu hanguluan nasora suda. Amen. Didok Tuhata Yesus Kristus. Jalo hamu maon inum hamu siani
mudar kudui nani use hontu hamatean bahen hasesani dosamuna ima mangaramoti jala pahotton rohamuna maka porseai ibana asa dihamu hangoluan nasora suda. Amin. Mulak mahamu di bagasada. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamu maon jagik kudoi nanilehot tuhamatean bahen humokop hamu ima mangaramoti jala pahotor rohamu nama kaporsiai ibana asa dihamu hangoluan nasura suda. Amen. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamu maon inum hamu siani mudar kudoi nanilehon tuhamatean bahen hasisani dosamu ima mangaramoti jala pahotor rohamu nama kaporsea ibana asa dihamu hangoluan nasora suda. Amen. Mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamu maon dagik kudoi nanilehon tuhamatean bahen humokapamu ima mangaramoti jala pahotor hamu nama kaporsea ibana asa dihamu hangoluan nasora suda. Amen. Didok Tuhata Yesus Kristus jalo hamu maon inum hamu siani mudar kudei nani use hontu hamatean bahen hasesani dosamuna ima mangaramoti jala pahotor rohamuna maka porsea ibana asa dihamu hangoluan nasora suda. Amen. Mulak mahamu di bagasad dame. Maredia mahita sian buka de nomor sia ayat sada huhut jongjong mahita.
martangiang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todiku, jalana sarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma debata ale todiku, jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehot tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata, laba tarimas jala para si roha godang, dang tarbait tu hita na hobbar, dang dibahet tu hita na hobbar tu dosata, jala dang dibalosot tu hita hobbar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tu akka anak kon na do, asini rohani Tuhan debata, di akka nama kebiari ibana. Nung ngatakas di patuduho debata holong ni rohana itu hita, dinamate Kristus, humokop pita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaeng sian rimasna, dunggabi parpitor hita dihinorhon ni mudarnai. Dibaheni saya pujion di pamangaku, dohok rohaku, dohok nasa pabahenaku do Tuhan debata, olak nion rodi saleleng nilelengna. Amen. Alia manamina di banua gijang saya pinorbadia maguarmu, saya roma harajaonmu. Saya saot malamoni roham di banua tongaon songona di banua gijang. Lehon matu hami sedarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songon panesan nami. Idosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon saleleng nileleng na. Amen. Jalo hamua pasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorohon madamena tutodim. Horas ma dihita, selamat hari Natal ma dihita saluhna akamanginan.